Bon bini televidentenan na Ainda Tin Speransa TV. Akinana nos ta den bo studionan kaminda nos lo trata di trese e Palabra di Dios dilanti e bèrdat sin miedu. Akinana na Ainda Tin Speransa TV. Kada persona ku boso lo mira akinanan ta personanan inspirá pa Dios, personanan ku lo trese e último atvertensia pa un mundu den perdishon, manera ku nos por a mira akinan Ainda Tin Speransa TV i tambe riba e screen akinanan e último atvertensia. Dus akinan bo ta mira e kanal aki lo bay trata tur esakinan i mas ainda nos tin tepnan di salú, partinan di salú akinan na bo Ainda Tin Speransa TV. Pero permití mi bisa bo e TV aki Ainda Tin Speransa Nos lo bay trata temanan sumamente impactante, temanan cu nos lo bay trece, ta temanan fuerte caminda nos no ta bay bek, nos ta bay trece mensahe manera e ta. P'esey mi ke bisa bo please pa bo subscribi na nos YouTube channel tambe y like nos tambe riba Facebook, YouTube channel, asina bo por keda volg subscribi, asina bo por sigui volg tanto e videonan live tambe y tambe videonan Despues ku Dios benshoná bo, keda den sintonia, ainda tin speransa di bida.